Í dag er óútskýrður launamunur kynjanna 10% og árangur okkar síðastliðin ár hefur verið lítill sem engin. Árið 2009 var talan nokkurn veginn nákvæmlega svo sama. Þetta samsvarar því að konur er að vinna launalaust í 48 mínútur á dag eða í rúman mánuð á ári. Mér finnst ég bara vera meira virði heldur en það. Árið 2016 ætti launamunur kynjanna einfaldlega ekki vera til. Ef þú vilt að konu fái greitt 12 mánuði ársins í stað 11 fyrir vinnu sína, þá skaltu merkja X við C í komandi kosningum.